82. 82. Prošlost 2. Datid 2. Jesi li morao, morala zvati hitnu pomoć? Måtte du ringe efter en ambulance? Jesi li morao, morala zvati liječnika? Måtte du ringe efter lægen? Jesi li morao, morala zvati policiju? Måtte du ringe efter politiet? Imate li broj telefona? Upravo sam ga imao, imala. Har du telefonnummeret? Ja har lige haft det. Imate li adresu? Upravo sam je imao, imala. Har du adressen? Ja har lige haft den. Imate li plan grada? Upravo sam ga imao, imala. Har du kortet over byen? Jeg har lige haft det. Je li došao točno na vrijeme? Nije mogao doći točno na vrijeme. Kom han til tiden? Han kunne ikke komme til tiden. Je li našao put? Nije mogao naći put. Fandt han vej? Han kunne ikke finde vej. Je li te razumio? Nije me mogao razumjeti. Forstod han dig? Han kunne ikke forstå mig. Zašto nisi mogao, mogla doći točno na vrijeme? Hvorfor kunne du ikke komme til tiden? Zašto nisi mogao, mogla naći put? Hvorfor kunne du ikke finde vej? Zašto ga nisi mogao, mogla razumjeti? Hvorfor kunne du ikke forstå ham? Nisam mogao, mogla doći točno na vrijeme, jer nije vozio ni jedan autobus. Jeg kunne ikke komme til tiden, fordi der ikke kørte nogen bus. Nisam mogao, mogla naći put, jer nisam imao plan grada. Jeg kunne ikke finde vejen, fordi jeg ikke havde et kort over byen. Nisam ga mogao, mogla razumjeti, jer je glazba bila preglasna. Jeg kunne ikke forstå ham, fordi musikken var så høj. Morao, morala sam uzeti taksi. Jeg var nødt til at tage en taxa. Morao, morala sam kupiti plan grada. Jeg var nødt til at købe et kort over byen. Morao, morala sam isključiti radio. Jeg var nødt til at slukke for radioen.